Ib hnub zoo na, es cov tub lawv tuaj pem Xeev Phaus tuaj, es peb kuj xav tias yuav mus ncig ua si kom lom zem tshaj plaws txhua txhua zaus. Es peb kuj yuav mus li 2 xuab moos los yog 1 xuab moos tawm ntawd nyob rau puag tim Yosemite. Es coj cov tub lawv mus saib. Es cov zaum ntawm no yog cov tub tuaj Minnesota tuaj na. Es zoo siab ua Vajtswv tsaug, Vajtswv tseem coj lawv txoj hau kev tuaj txog ntawm no. Kuv lub npe thaum ub uas hluas ces hu ua Thoj no, ces kuv muaj lub npe uas hu ua Ntxoov Thoj, tiam sis tam sim no ces ho pauv mus ua Tsav Yeej lawm. Ces kuv zoo siab tau tuaj nyob qhov no ces txiv Vam Tooj ho no muab lub cell phone no thaij kuv tso rau qhov no rau nej sawv daws pom tsaug na. Kuv lub npe mas yeej tsis pauv puag thaum kuv niam thiab kuv txiv nkawd tu loj hlob laus li no. Thaum ub mas kuv hu ua Pov Npliaj Yaj no, kuv niam thiab kuv txiv nkawd hu ua Npliaj Yaj no kuv txiv na. Ces uas tam sim no kuv lub npe laus no los hu ua Nchaiv Pov. Kuv zoo siab yog hnub no txiv Vam Tooj peb mas peb yeej sib ntsib sib ntsib, tiam sis mas peb ntsib tsis cuag ncua li txiv Vam Lis ces yeej paub tias yog txiv yog tub, tiam sis mas zoo li peb tsis tshua sib ntsib. Ces hnub no kuj zoo siab tias peb cov txiv tub peb yuav mus ua si na. Tsam no peb los so me ntsis hauv lub lab uas noj fawm hauv no ces peb ho yuav mus ua si na. Yog cov kwv tij sawv daws tus twg ho ntsib no los kuv yog uas Npliaj Yaj tus tub thib peb na. Ua tsaug. Zoo siab tuaj ntsib nej sawv daws, cov kwv tij sawv daws. Peb cov kwv tij txiv tub nyob rau California ces ho muaj tub Nyiaj Thav thiab tub Tsav Yeej mus rau no tub Nchaiv Pov lawv tuaj xyuas peb. Yog hlob tub Choj nws tau muaj khaub thuas qhov me ntsis, yog no ces cov hluas tuaj muaj ib qho kev zoo siab rau hlob tub Choj no ces nws thiaj tuaj. Ces hnub no peb los noj fawm ntawm lub San Juan no ces peb yuav mus ua si Yosemite. Ces zoo siab tshaj plaws pom cov kwv tij pom cov txiv tub ntau ntau lub xyoo rov qab sib ntsib, peb txhua tus tseem ntsia leej mus tshiab. Qhov no yog qhov kuv zoo siab tshaj plaws. Yog no leej twg ho pom cov duab no lawm no los zoo siab tias peb cov kwv tij txiv tub peb tau sib ntsib thiab peb tau noj ib tais fawm ua ke nyob ntawm lub San Juan no, zoo siab tshaj plaws. Ua tsaug. Yus ua kwv tij koom ib lub xeem, thaum ntsib teeb meem los peb yuav tau sib pab. Niam txiv ib plab los thov kom ho txawj xav, qhov sib qhov hnyav sib faib nqa kom sib npaug zog. Yus ua kwv tij koom ib tug dab, noj tshuaj noj qab los me los sib faib noj. Thaum ho muaj mob los thov kom sib pab kho. Peb ua neej nyob luag tej qhua thiaj saib tau yus. Tsis hais kwv tij los yog nkauj muam, txoj kev hlub tshua, txoj kev sib pab, txhua tsav txhua yam yog qhov zoo tshaj. Yog tsis sib pab tsis sib hlub tsis zoo dab tsi. Yus ua kwv tij yuav tau sib Yog tag nrho cov kwv tij no tuaj Minnesota tuaj na, ntev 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 xyoo mam tau sib ntsib os. Mus kom txog hnub lub ntiaj teb tsis muaj no, seb puas tsim nyog qhov peb yug los ua kwv tij. Koj tsuas mus nram peb mus nkuas khav nyam thiab mas hlob, koj yam cov ni leej na, koj tsis paub cas koj tuaj ntawd khav nyam os. Kuv khav nyam ces koj paub tias qhov no na. Nyob ua khav dim no no xwb. Kuv tsis ntshai rau peb, yus txog tod ces tshaib tag no na. Hnub no na cov kwv tij tuaj pem Minnesota tuaj, peb tuaj ua si ntawm no lom zem kawg nkaus li, mas lawv kuj thaij duab thiab yam tau lom zem kawg nkaus li na. Es tej duab no muab thaij khaws tseg kom ntev ntev peb mam tau saib. Tub, ua cas tuaj txog pem no zoo cas xwb koj pom no na? Zoo siab tshaj plaws txiv Vam, cas tam no tuaj nyob teb chaws Amelikas 40 xyoo tsis tau tuaj pom lub Fresno no qhov uas nim no uas haib haib zoo li qhov no kiag na, zoo siab tshaj plaws li os. Hnub no neb coj nim no peb kwv tij tuaj peb zoo siab kawg nkaus. Ua neb tsaug, lwm hnub uas nim no lub xya yim hli tej no tej zaum peb yuav coj poj niam me nyuam rov qab tuaj nrog neb ua si dua. Zoo siab ntau na. Tsaug na. Hnub no txiv Vam Tooj thiab txiv Vam Lis nkawd kwv tij coj peb tuaj lub tsib hlis vas thib ib na, peb tuaj ua si ntawm lub roob lub hav no. Tej zaum peb tuaj nyob qhov no thaj tsam li 2 los 3 xuab moos ces peb rov qab mus Fresno lawm es qhia peb cov kwv tij sawv daws paub. Tsaug na. Zoo siab tshaj plaws hnub no peb cov kwv tij mus rau cov txiv tub tuaj teb tuaj ze tuaj peb tau tuaj ua si nyob rau thaj chaw Yosemite no. Hnub no yog lub tsib hlis vas thib ib na, ces yog no ces thawj hnub huab cua zoo kawg nkaus li, ho ntsib cov kwv tij tuaj deb tuaj thiab ces peb thiaj coj lawv tuaj ua si thaj tsam no, es kom rov mus vaj mus tsev los kom nco thaj chaw no thiab lwm hnub coj poj niam me nyuam tuaj peb tuaj ua si dua. Ntawm no na yog Yosemite, ib qho chaw nrov tshaj plaws nyob rau peb lub xeev California na. Es hnub no peb tuaj ncig ua si, es tshav ntuj los kub kub kawg nkaus li thiab. Yog xav kom yuag mas tuaj ua si li no na, yuav ua rau yus ib ce kub thiab yuag tau na. Peb nce qhov no lawm puag saum yog mus xyuas dej tsawg tsag, siab kawg nkaus li na. Xyoo no coj pab kwv tij no tuaj mus ua si na. Zoo siab tshaj plaws, zoo siab tshaj plaws. Nej mus txog nej yuav tsum qhia cov nyab hais tias nej mus taug kev sab npaum li cas thiab ho. Tus no mas ceg ntev zog, kuv xav tias tej zaum tsis sab tus no. Peb mus qhov no tod ntshe ze ib mais na. Kuv ntsia zoo nkaus li peb sab kawg li, sab puas yog, nej puas sab thiab? Peb tuaj txog ntawm no lawm, dej tsaws tsag mas zoo kawg nkaus li. Tus nav tsho liab sab nram no yog cov kwv tij lawm. Yog lawm, tuaj puas lom zem thiab? Los, koj ntsia rau sab pem no, rov qab no, kuv coj nej tig rau sab tom no mus saib. Tus sab tom no yog tij laug Vam Lis os, no na. Hnub no pem roob no tias kawg nkaus li yog xwb li. Ok, tig rau sab tom no, tig rau sab tom no mas yuav pom kuv mus rau tej dej ntawd. Ub, ntau kawg li os, nej ntsia. Yog, es peb tseem yuav taug kev qhov no lawm pem na. Hnub no mas yuav tsum ua si kom lom zem xauv npo, vim hais tias tsis muaj tus hlub tuaj nyob ntawm no lawm, tib co txiv neej xwb mas mus kev ua tau kawg nkaus li. Yog lawm. hais rau peb sawv daws na, peb cov no mas yog tib cov uas sib koom siab thiab ntseeg ntseeg siab xwb tsis muaj hluas nkauj li os puas yog? Yog, tab sis lwm zaus yuav tau coj tuaj na. Lwm zaus na, lwm zaus mas coj los. Ces ib zaug coj poj niam, ib zaug mas coj me nyuam thiab. Muaj nyiam thib. Tej no mas peb coj peb xwb. Xyoo no kuj tau nrog kwv tij tuaj ncig ua si no, es kuj nco poj niam kawg nkaus li thiab. Tuaj txog, kuv ob tug txiv ntxawm coj peb kwv tij tuaj txog rau tej no, peb tsis tau pom dua, zoo kawg na. Zoo siab kawg nkaus tias kuv tuaj nyob teb chaws Amelikas 40 xyoo no, kuv nyuam qhuav tuaj nram Fresno zaum no es yog zaum kuv tuaj pom lub phoj no na, zoo kawg os. No tab tom yuav los no, tab tom peb tuaj tod no. Koj tuaj txog ntawm no puas noj? Tab tom zoo rau kuv xwb vim tias kuv nyob rau lub xeev uas no no, tias qhov no very nice, tsis tau no na, tsis tau no na. Better, better, better. Tab sis ib pliag no na kuv txog tid yuav no na. Tus koj hlub nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Xav kom kuv yog tus koj nco Xav kom kuv yog tus koj hlub, xav kom kuv yog tus koj tos.